الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеда лъазе ккола жиб-жиб жоялъе шурутӀалги, арканалги рукӀи, адабалги рукӀи. Гьелъ мутагӀилзабазе батӀалъи гьечӀо, гӀалимзабазе батӀалъи гьечӀо рихьизарурал адабалу, нилъеца гьел адабал цӀуниялдалъун нилъ Аллагь разияб даражаялдеги щулел, адабал цӀунунгутӀиялдалъун нилъ гӀодореги рещтӀулел. Бищун тӀоцебесеб адаб гӀелму тӀалаб гьабулев тӀалибас жиндир ният бацӀцӀад гьабизе ккол. ГӀелму буго жиндалъун заралги кӀудияб. ГӀелму буго жиндалъун пайдаги кӀудияб жо. Букьараб жо батӀалъи гьечӀо, цо жоялъул кири цӀикӀкӀараб рехсон бугонани, гъоб жоялъулъ чияс гьабулеб мунагьги кӀудиябго букӀула. Мисалалъе босани, Масжидул ХӀарамалда гьабураб гӀибадаталъул кири кӀудияб бугеб киниги, Масжидул ХӀарамалда, хӀарамалъул ракьалда батӀалъи гьечӀо гьабураб мунагьги гъодинабго кӀудияб букӀул. Гьелъ нилъеца хӀаракат бахъизе ккола гӀелмуялде жанире гьоркьоре нилъ лъугьулел заманиялъ нилъеца ният бацӀцӀад гьабизе, ният бацӀцӀад гьабизе. Нилъер къасд-ниятги букӀизе бегьуларо имамлъи гьабизейин, мадрасаялъе директорлъи гьабизейин, исламский партия гӀуцӀизейин, яги сабабал хъван цо жиндиего цо жо гӀуцӀизейин, яги цо балъголъи лъалевлъун гьавун вали-шайихлъи хӀазейин, гъол жал бегьулар. Нилъеца тӀоцебесеб иргалда ният бацӀцӀад гьабизе ккола. Нилъеда тӀаде кканани имамлъи гьабизе, Аллагьас нилъеда тӀадги лъун тӀалабги гьабичӀого, гьеб мехалъ гъоб гьабизе нилъеца ккезеги ккола, гьабун нилъеда Аллагьас баракатги лъула. СахӀихӀул Бухариялда жаниб буго хӀадис, ГӀабдурахӀман ибн Самуратидехун абураб: «Дуца бетӀерлъи тӀалаб гьабугейила, тӀалаб гьабунани, Аллагьас мун гьелде тӀамун тула, жиндир рахъалдасан кумек гьабичӀого, тӀалабги гьабичӀого дуда тӀаде гьеб бачӀанани, Аллагьас дуе тавфикъги кьула». БичӀчӀулеб гури? Тавфикъги кьула. Гьелъ ният бацӀцӀад гьабизе ккола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, хасго ахир заманиялъ байбихьана къуйдаса къуйде, цинги ихлас гьечӀолъи, цинги хияналъи, гӀемер-гӀемераб батӀа-батӀияб жо гӀадамазда гьоркьоб загьирлъизе, батӀалъи гьечӀо цӀаларал чагӀазда гьоркьоб, батӀалъи гьечӀо гӀалимзабазда гьоркьоб, батӀалъи гьечӀо хӀакимзабазда гьоркьоб, إلا من رحم ربه, гӀарабаз абухъе, цо Аллагь гурхӀарал чини хутӀизегӀан, хӀакъикъаталда гъозул ишги Аллагьас цебе билълъинабичӀого букӀулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва гьелдаго цадахъ нилъеда лъазе кколелдасан ккола ихласалда рекъараб букӀулеблъи Аллагьас нилъее кьулеб тавфикъги, Аллагьас нилъее кьулеб тавфикъги. Щиб гьебилан абунани, нилъеца гьабулеб гӀамал ккола суратал, батӀалъи гьечӀо. Амма гъол суратазул чӀаголъи гьечӀони гъолъ кьей жо бугеби? ГьечӀо. Тавфикъ Аллагьас кьула, нилъер ракӀбацӀцӀалъиялда рекъон. Гьелъ Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хӀикаму: «الأعمال صور قائمة», инсанас гьабулеб гӀамал статуяби ругила суратал, «وأرواحها وجود سر الإخلاص فيها», гьелъул рухӀ гьелда жаниб бугеб ихлас бугила. Гьелъ имаму Раббаниясги мактубаталда гӀемер рехсулеб ккола ихлас, ракӀбацӀцӀалъи чияс хӀалтӀизабиялдалъун. БатӀалъи гьечӀо гӀелму тӀалаб гьаби, батӀалъи гьечӀо тӀарикъаталъул нух, батӀалъи гьечӀо цинги ха дунявияб букьараб амру-иш, ракӀбацӀцӀалъи букӀизе ккола жоялда жаниб. Гьелъ ХӀасан устарас Хуласату адабалда хъвалелдасан ккола ихлас гьечӀев мураи, адаб квешав хӀалихьат, гьесде шайихзабазул кинго ракӀ гьетӀуларо амух. РакӀбацӀцӀалъиги букӀине ккола, гьединанго адабги букӀине ккола чияс ха цӀунулеб, гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. ГӀелмуялъе хияналъиги абизе бегьуларо. ГӀелмуялъе хияналъи аби щиб кколеб? ГӀелмуялъе хияналъи аби ккола, Аллагьас духъе аманалъун кьураб жо нилъеца цебе бицухъе дуца жиндир бакӀалда тӀубитӀунгутӀи. Мисалалъе босани, агьлулъун вугев мутагӀилим ватараб махалъ, дуца гъов мутагӀилимасда жо малъунгутӀи хияналъи буго. Аллагьас дуе кьураб нигӀмат чияхъе щвезабизе дуца щвезабунгутӀи буго, гьеб мехалъ малъизе ккола гъозда гъов жо, нилъерго лъималаздаса цере кквезе ккола гъол, рукьизе ккола гъол, нилъеда гьеб тарихалъ бихьулеб бу, Абу Юсуф, Абу ХӀанифа имамасул радияллагьу гӀангьум ажмагӀин дарсиде вачӀуларо цо къоялъ, щай мун вачӀичӀевин абидал, гъос абула, мискинав вукӀиялъ, нафакъаялъе эбелги йикӀунчӀаго хӀалтӀизе вахъизе кканин абун. Абу ХӀанифа имамас гъосда абула, дуца цо дарс биччагейила, дуе жиб-жиб къуя нафакъа жинца чӀезабилин абун, щай Абу ХӀанифа имам радияллагьу гӀангьу рес гьалда вугев вукӀиялъ. Адабги гъозул букӀана кутакаласан гӀурхъулъараб. Нуца халабе Абу ХӀанифа имамас бицулеб бу радияллагьу гӀангьуяс жинцайила жиндир учитель ХӀаммад бни Сулайман вугеб авалалде бухги бехе биччан жив кьижичӀила кидагоцинилан. Бухги бехе биччан. Гьелъ рахана гъол, гъол рахараб макъамалде тӀаде. Живго ал-Имаму Маликихъ балай, ал-Имаму Маликица дарс лъулаго, хӀадисалъул дарс, жив вачӀуланила цинги берцинаб ретӀелги ретӀун, берцинаб махӀги абун, цинги абуланила, къала саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, эбги гьаракь бурхичӀого гӀодов виччан. Абулани, нагагьлъун гьаракь бурхани, тӀалибас гъосда вагъизеги вагъуланил. Берцинаб махӀги абун вачӀуланил ал-Имаму Малик, цинги ха берцинаб ретӀелги ретӀун. Нуца гӀемер мутагӀилзабазда чанги абун чӀалгӀун, ле, нуж дарсиде рачӀулеб маха ретӀелги ретӀун рачӀайин абун, цо къоялъ гъозда бихьизабун. ТӀуцебесеб цинги ха курс нижехъ бугеб маха, дов тӀуцебесеб пополнение. Нуца гъозда дихъго гъуркьан бугеб пижама бирихьизаруна, гьаб дир пижама нужер тӀасияб ратӀилдаса лъикӀаб бугин жакъайин абун. Пижама бих. Цинги минуталда жаниб хисуларебищ ретӀел? Гьелъ нилъеца кӀуду гьабиялда рекъараб букӀула нилъее гӀелмуялъ кьулеб жоги. ГӀелму буго Аллагьасул рахъалдасан бачӀулеб файиз, нур. Загьабияс хъвавухъе, ал-гӀилму нурун. Гьеб бугила нур, Аллагьас жиндие вукьулев лагъасул рекӀеде рещтӀизабулеб. Гьелъ гъоб нур тӀаса гъуркьегуни жиб бачӀулареб. Нилъеца гъолъие адабги цӀуничӀунани, нилъ гъолъие гӀудуригӀаналлъунги рукӀичӀуни, гъуркьаде гӀур чвахуларелъул тӀаса гъуркьегуни гӀелму бачӀинищ? БачӀаниги гъов гӀелму букӀула зубрит гьабураб, жиндилъ асар гьечӀеб, нур гьечӀеб гӀицӀаб жух. Гъодинаб букӀула гӀелму. ГӀелмуялъул бищунго кӀвар бугеб жо баракат бугеб букӀи. Чанго чи руго гӀемер-гӀемерал хӀадисал лъалел, гӀемер-гӀемерал тӀухьдул рекӀехъе лъалел, амма пайда дагьал. Баракалъе лъунгутӀи нилъер иш гуро буго, гьеб буго Аллагьасул иш. Гьеб баракалъе букӀула нилъеца гӀелму тӀалаб гьабулаго цӀунараб адаб халабун, адаб халабун. Ал-Имаму Маликица нуца халабе Мадинаялда жанив вугев замания жив чуда рекӀичӀев вуго, асхӀабзабазги аварагасги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасги хӀатӀаз мерхьараб ракь жив рекӀараб чуца мерхьизабиларин абун. Ал-Имаму ШафигӀияс абула гъосда дурила, разияллагьу гӀангьуяс, цӀакъ кӀудияб илхъи бугила чуязул породистый Хурасаналдасан рачӀарал. Гъос абула жинца дуе кьунила гъол киналгойилан, тӀубараб рехъенха. Гъос абулев, я имамила, цогӀаги дуего тейилан. Гъос абула, жив нечулила, асхӀабзабазги, разияллагьу гӀангьум ажмагӀин, аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀатӀаз мерхьараб ракь жив рекӀарав чудул щанкӀлазда мерхьизабизейилан. Цинги гьебги нилъеда кӀочезе цинги рекъоларо. Цоги тӀухьдуздехун букӀине ккола тӀалибзабазул адаб. Жакъа дун гӀемерисел тӀалибзабазул тӀухьдузда дун рази гьечӀо. Нуца халабе букьараб умумузул тӀехь бусаниги, гьадаб умумузул тӀехьалда тӀад батула бищунго хирияб кожа ккун батулари? Батулах, бищунго хирияб. Нужеда ккоге дозул кожаги букӀун, доресалда рукӀун ккураб жо гьиндойилан гуро, добу ахиресебги кьун жодоца ккураб жо. Ахиресеб кьун жодоца ккураб, жодое гӀелмуялъул къиммат-къадру букӀиялъ. Къадру букӀиялъе. Ницо русул цӀалулема дов русулъ вукӀана, авалалда цӀалулев вукӀарав цевха, авалалда цӀалулев вукӀарав цев. Гьанже цинги цо дав хисабасун лъугьарав. Дов цадахъ рукӀараз, цинги дозул русулъ гӀадамаз абулан, дов мутагӀиллъун вугеб махалъ дос дов кӀудияб Къуръан гьадин хӀатӀидадги лъун гьадин рехулев вукӀун вугила тугӀру кинигиланха. ТугӀру кинигиха. Нижеда рекӀеда савларо ниж Дамаскала цӀалулеб маха МагӀрифат абун тӀехь букӀана первый курсала ФатхӀул Исламалха. Цо неграв вукӀана, гьанже щиб хӀукумат лъаларо Африкалдаса, дида цебе гьев чияс дов МагӀрифат гьадигам гӀудуб речӀчӀана, жинда бичӀчӀичӀогуйламха. ГӀудуб речӀчӀана досдавха, неца бусана дов нахъеха. БитӀараб бицана, дир магӀуги чвахана, дов стол хӀалтӀи абурума, дихъего бусана дов. Хадув вачӀана дов жин тӀехь кьелгиян, досул тӀехь кьез ккеларищха? Гьанже нуца халабе, гӀакъидаялъул тӀехь, магӀрифа абун, кӀудияв ГӀабдулкарим РифагӀи абун, берарав гӀалимчияс Шамалъул хъвараб, гьадин кквезе ккун, жакъа жинда бичӀчӀичӀулиган чӀарбада речӀчӀулев вугони, о чияс гӀелмуялъул щиб баракат букӀине, букӀизе рес бугеби? Кидавцин гьечӀо, тӀухьдузулги адаб гьабизе ккола, чӀарбаде гъов разе бегьуларо. Ницо хӀежала ругеман цо цӀаларав чиясул тӀехь букӀана хӀежалъул, тӀутӀухъ хъураб обложка бугеб, ханже ниж ГӀарафа мегӀералда рукӀана. СагӀид Афандиясда гъо бихьидал, къуддиса сирругьу, гъос гъосда цебе ккун гьаб тӀехь цадахъ цугидалги гьадинищила цӀаларав чиясул тӀехь букӀулевилан тӀутӀухъ хъун. Цо русулъе ккан дун дов мавлид ахӀулев васха, гьанже русда дибирилан теха. Гьадинан кквезе ккун дов мавлид ахӀулев книжка ва нахъаса тӀутӀухъ хъун ягъари цо скотчги ккун къачӀазе бегьиларищев? Бегьулелъул гьабизеха. Гьелъ машинаялъухъ балагьун лъала шофёр. Осугъо машина бугони къира-къвариял бусун, гӀодукӀулеб бакӀ бугунани хьвагӀалеб гайка буртун, дубасанцин глушитель бугунани хмахукумица бухьун, нужеца гъо шофёрил абулеби? Дица абулар гъо шофёрил амухъ. Дуда, овго любительха. ТӀехь букӀизе ккола къачӀан. КъачӀан букӀизе ккола тӀехь, берцинаб куцалъ. ХӀакъикъаталда гъо буго, нилъее жиндасан Аллагьас гӀелму щвеялъе сабаблъун абураб жо. Сабаблъун абураб жо. Гьанже цо-цо мутагӀилзабаз вукӀула гьадинаб жо. ЧӀикӀаб дарсал кьулел заманаялъ гъобе азбаралъе цо машина бачӀана, джип бугони, щив бугониги, цо час мутагӀилз инигун балагьизе лъугьулан. Цинги креслаби киналги кожанищ, не кожанищ, щиб буго, кинав, кинав. Неца гъоз абула, нуж гъодин балагьулиман дир кинаб представление букӀулел, лъалищ нужеда? Нижер представление букӀулин цо хӀайваналъул нахъа цере балагьул чагӀазул мисалха. Ветвара часда рекъаниги, гъов вуго тухтер, гъов сагъабизе тарав чи, кивехун баланиги, унти вугев албалайс ккеларищ гъов? Нужеда гъоб рекъуларин. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, нилъеда рекъулебги рекъуларебги жуха. Гъодина нужее хьарам гӀадамаз абиларищ вай, Аллагьас бищун кӀудуго кьураб гӀелмуялъул къиматги тун гьазухъ балай глушителалъул халабулейилан. Гьелъ ниж Дамаскалдаса рукъуре отпускаялъ рачӀулаго, цадахъ гъо Зайнуллагьин абун васги вукӀана, гьанже Махачкала хӀанафи мазгьабалъул дарсал кьулев. Нижее дарс кьулев цо учителасухъе щведал, дов вукӀана цо дагӀваталъе гьунар бугев чи. Дос абуна нижеда, гьанже кӀиго лъагӀелги банха, лъагӀелги бан, нуж рукъур рачӀулев маха, нужер гӀагарлъи букӀун, нужехъ балагьун чӀун цо малаик вачӀулев гӀадинан. Гьанже нужеца рукъур рачӀараб сагӀаталъго абунани, эбел, доб нилъер гӀака къинлъарабищха? ДагӀанкӀуца ханал гьарулел ругелищ? Гурищха? Цинги ха, цо жуго гуреб жоялъул бице лъарма дос абуйла цинги гъозу берзукьа нуж гӀодор рутуйла, гъоз абуйла гьаб лъазабизищинав дуун вукӀаравилан. Абиларищха? Элъ, нуца рукъуре щвараб мах абизе ккола, ва, эбел, щиб хабу эбел, как базе кӀулеб бугебищ, сагълъи бугебищ, эмен, щиб хӀал бу эмен, кӀал кквезе кӀварабищ, щибха къасе гӀибадат гьабизеха Аллагьас гьунар кьун бугебищ, диналасан кӀалъас ккеларищха динев чи, ккеларищха? Цинги гьелъ гъов нужецаго нужго гӀодорегӀан гьаризе бегьуларо, Аллагьас нужее кьураб тӀадегӀанаб жо цӀунизе нуж ругьунлъизе ккола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, тӀалибасул ретӀа-къайги букӀизе ккола жиндаго рекъараб. Жив-жив чиясда жиндан-жинда рекъараб жо. Мисалалъе босани, цо реккет ватанани, халатги ретӀун, чалмаги къан, киного велъанхъула устад, ще? Жеги гъолъие гӀезегӀанго гъов гьабурума юморлъун лъугьулаго. Гьагъабго жо букӀула, мутагӀилум гъосул гьабизе лъугьараб махай. Ккеларищха? Цо хӀажатги ккун цо жо гьаби иш батӀаяб жо бу. Мунагьал чурагӀа, Гъофури МухӀаммад, ватун вуго, дуе цинги бетӀералъе дару гьабизе арав чи Питералайищ гъо Москвалайищила, цинги второй, третий этажал тӀаде вахулаго, тӀагъурги лъечӀо, тӀаде вачӀулаго, дандчӀварасав МухӀаммадилан, дуцагищин тӀагъур бахъулан, сам вуго бихьинчас ккана тӀажуги бахъизе кколилан. Дудахъ. Ва бихьинча чара щибха, дунги грижаялъул операция гьабизе вачула, тӀажуги бахъун вачун, тӀаде ханги рехун, хан цинги операционный бакӀалде кканани чара щибха бахъинчӀо. Ну, ккей цуйищ буго, гурищха? Ккезе ккечӀого тӀагъур бахъулев чи, ккезе ккечӀого тӀажу бахъулесда релълъун рукӀинари? Я. Гьелъ нужеда лъазе ккола, жив-жив чиясул жинди-жинди сурат букӀизе кколеблъи. Сурат букӀизе кколеб. Хъвартихьуни цӀалулеб мехалъ дов чӀахӀиял мугӀалимзабазул лъикӀаб тӀабигӀат букӀана, дос щиб дур бихьаниги замечание гьабичӀого толаро. Щиб бихьани гьабичӀого толаро. Гьанже нижги армиялдаса щварал чи рукӀинарищха, 21, 22 сон бараб заман. Цинги дов мугӀалимас абун нижеда, дурила, дир вас, цинги цо-кӀиго хатӀа бугила битӀизабизе бугеб. Гьелъ мутагӀалимасда жиндие жиндир учителас битӀизабураб хатӀа киб битӀизабураб, щиб куцалъ битӀизабураб кинабго лъалеб гьечӀунани, гъос гъов цуяб гӀиналсан, жанибе цуяб гӀиналсан къватӀибе биччала. Гъос гъов нижее битӀизабуна Хъвартихьуни машгиталаса какги бан къватӀире ниж рачӀулаго, цинги гьанив нужер учитель гъо Закариял МухӀаммад, гьагъазул минаялда цебе букӀана ЦӀулакьуда гъветӀ, гьав ЦӀулакьуда гъотӀуда гъуркь рокъуре улаго, гьагъаб бакӀалда гъуркь ичӀун абуна гъос нижее гъо замечание. Гъос нижеда абуна, дурила, дир вас, кӀиго бугила замечание гьабизе, жиндаха цинги рекӀеде ккун букӀараб, тӀуцебесеб, цӀаларав чиясулги мутагӀалимасулги цо кӀиго кьер батӀияб чараб ретӀел букӀизе бегьуларин абун. БитӀараб бицан, дида чар ретӀелги букӀичӀо, кинабго балони абун цо кьералъул гӀатӀида ретӀел букӀана. Дова букӀана кӀиго кьер. Гьаниб гъажалда гьаб килищ гӀангун нечӀеб багӀараб кьерги хъахӀаб кьерги, тӀукӀаб жо букӀичӀо, цуяб рахъалебги. Гьеб жоялъул замечание абуна гъос нижее. КӀиабилеги гъос нижее замечание абуна, гъосдасул минаялда цере ккола гьаниж Хъвартихьуни рукъги ккунха. Мунагьал чураги жиндир ГӀабдухӀамидилан Хъвартихьуниса чи вукӀана, Махачкалада гӀумру гьабулев вукӀун, гъовги кӀалъан гъос гъоб рукъ кьун букӀана нижехъе. Аллагьас жиндир мунагьал чураги, лъикӀав чи вукӀана. Гьанже гъов ГӀабдухӀамид гъуре гьадинан цо дагь реххегун вороталдасан жанибеги букӀана нух, цо ганчӀаздасан кӀанцӀун сеткалдасан жанире инеги букӀана нух. Гьанже гъосда бихьилищ дун кӀанцӀ-кӀанцӀунулев жан. Гъос абуна, цӀаларав чиги мутагӀалимгила, гъов кӀанцӀ-кӀанцӀулев чиги вукӀуларил гӀанкӀ гӀадинилан. ГӀодов виччанулев чи вукӀине ккеларищха? Гьелъ нилъеда лъазе ккола гӀадамазул нилъеда хадур радарал рукӀулелъих. Гьелъ гъозда бихьараб маха жагьилзабаз гьабулеб жо нилъеца гьабулеб, гъол рукӀула божуларого унго, цӀаларасгийищин гъов гьабулеб, унго мутагӀалимасгийищ гъов гьабулеб абун. Гьединго чарагъараб ратӀлилха нужее цоги мисал. Къуддиса сирругьу СагӀид-афанди хӀежалдаса нахъвуссулаго Дамаскалда чӀула, гьанже гъовгун цадахъ вахъизе ккола ниж, жиб-жиб нухалъ Дамаскалде, цинги тӀаде рачӀарал чагӀазе сайигъат-саламалъи кьезе гъос жал русизеха. Гьанже цо кӀиго диналъул вац айидас тукаде жаниве инегун къватӀир гӀодор чӀун рукӀана ниж гъол къватӀир рачӀизегӀан. Гъо халалъун ккараб махалъ гъос абуна нижеда, лъайила, дир вац, цо жаниве щиб гьабулеб гӀаги гьалугищила гъура жани. Гьанже гъо муцӀа рагьарабго айидас ретӀел букӀинарищха балеб? Гьанже гъолъул багӀараб мухъ, хъахӀаб мухъ, чӀегӀераб мухъ, гӀурччинаб мухъ, гӀемер кьерал рукӀинарищ? Гъос нижеда абуна, гъовги бихьизабун гьанив балагьила, дир вас, мун, цебе кӀиго батӀияб кьер ретӀарав чиясда гӀабдалин абулаан, гьанже гьаб жоялда тӀад бугищинаб кьералъухъ балагьилан гъосха. Гьелъ нилъ цинги-ха мутагӀилзаби яги гӀадамал цӀаларайилан абулелха. Цинги нилъ рукӀине ккола нилъеда рекъараб жоги нилъеца ретӀун, рекъараб жоги ретӀун. Мисалалъе босани, бетӀерал тӀагъурги лъечӀо как балев вихьулев вуго. Гьанже гъов жагьилчияс нилъеда гӀайиб гьабиялъул гӀайиб бугищ? ГьечӀеблъидалха. Цебе нижеда лъала коммунистал заманиялъ мурид вукӀа, хӀаким вукӀа, мурид гурев вукӀа, бетӀер гӀицӀго как балев чи вукӀуларон букьарас эбги лъала, такъияги домаха жакъа гӀадин гӀемерги рукӀуларон букьа-букьухъе исламский тукаби рукӀичӀелъа. Нагагьлъун такъия лъезе гьечӀес кисиниса квербацӀги бахъун, ункъабго рахъалда гарацӀги бан, гьадаб квербацӀ хулан бетӀералда тӀад бичӀчӀулев гури, бетӀер гӀицӀ как балев чи вихьуларо. Ва жакъасеб къоялъ мадраса цӀалун лъугӀарав чиясе ругьу гьечӀищ гӀицӀго бетӀерги как базеха? ГьечӀищ гьебха? Цинги гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Цинги хасго цеве вахъулев имам жив вукӀине ккола гьарзаяб гӀатӀидаб ретӀел ретӀаравги вукӀизе ккола, тӀадкъараб жинсги ретӀун, михӀбарал жани гъов чӀарма, рукугӀ-сужудал гъов армахалъ, нахъа вугев субхӀаналлагьин абиялъ гӀайиб буги? ГьечӀелъидалха, я. СубхӀаналлагь абиялъ гӀайиб гьечӀоха. Цинги, чанги нижеда рихьана цебе ретӀизе халатги бугун, халат ретӀуларелги руго. Ва цевего чи халат ретӀизе рекъон гьечӀищ? ГьечӀого бугун иш батӀе жуха, букӀизе букӀун цебе халатги ретӀичӀого щегъав тулеб. Мисалалъ бусана, гьаб кисини сивакги цо-цо ниж ратула, гъоб гьечӀебилан ккунха, цинги ха цо сунцав аниги сивак цоги жуялъ бахъун. Гъов сивак рекӀеде щодал дица гъолда гӀей гьабулар. Херку сивакги бахъун гъолъ гьабула ще, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда домахаго цӀалараб байтас кантӀизавун. Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб буго: «Ва ма ара фи гӀуюби наси гӀайбан», жинда гӀадамазда гьоркьоб гӀайиб бихьичӀила, «ка накъсил къадирина гӀала тамами», лъикӀ гьабизе йикӀулеб букӀадго мукъсанго гьабун тарасда релълъараб. Жакъа мисалалъ бусан, гьадин букӀараб хамица бахъаниги, цо аслу сивак чӀелаха гурищха, амма сивакалъ бахъарагӀанси букӀинищ? БукӀуларелъаха. Нецагъо рекӀее щвама тун гъобги бахъун кӀвахӀаллъичӀо сивакалъ, сивакалъ бахъула ще, гъоб байт рекӀеде щун. Гьелъ гъоб гӀелму нилъеца, гъоб гьечӀо ораторлъи гьабизе, гӀадамазе вагӀзаби гьаризе гъолъие цӀалулеб жо гур гӀелму бугеб. Кканани вагӀзаги гьабила, амма именно гъолъие абун жо чияс кквезеги бегьулар. Кквезеги бегьуларо. Цинги гӀелму буго жинцаго гӀамалги гьабизе тӀоцебе, чияда малъизеги къварагӀулеб жо гӀелму. Гьеб кӀиго жо гӀелмуялдаса мурад: жинцаго гӀамал гьабиги, чияда малъиги. Гъоб дуцаго гӀамал гьабулеб гьечӀунани, чияца гъоб бусизеги бусуларо, шартӀ буго нилъецаго гӀамал гьаби. Нилъецаго гӀамал гьаби. Гьебмаха гъолъул асар цӀикӀкӀараб букӀула гӀадамазда жаниб. Гьеб нужеда кӀучезеха рекъолар. Цинги ГӀайшатихъе радияллагьу гӀанхаялъухъе цо гӀолохъанав вас вачӀулев хӀадис бусизейилан. Икътидаул гӀилм абун гъоб тӀехьалда хъвалеб жо гъоб. Гъолъ абула гъосда: «Дуца, эла дир вас, сун бусаралда гӀамал гьабунищилан?» Ас абула: «ГьабичӀин», – абун. Гъолъ абула гъосда: «Сун бусаралда гӀамалги гьабичӀогойила, дир вас, жакъаги дуца гъоб цинги ха бусиялъул магӀна щибинаб? Жакъаги бусиялъул магӀна щибинаб?» Нуца халабе, Бидаятул Гьидаяталъул дарсал цӀала нуца магӀарухъ вугеб мах. Цинги лъаралъиялда вугеб маха Маракъил ГӀубудият цӀалулев вукӀун хадув живго Бидаяталъул. Нижеда гӀемер рекӀеде кколан, гьаб Бидаятул Гьидаяталда рекъон гӀамал гьабун лъугьулев гьечӀин цогидал тӀухьдуз щибин гьабилевинав. Бахлъухъа СагӀду ХӀажиясул МухӀаммадица къуддиса сирруяс абулеб букӀа рагӀи буго, гьаб Бидаятул Гьидаят бугила жиб-жиб муцӀалъ, жиб-жиб муцӀалъ киназго цӀализе рекъараб тӀехь. Жиб-жиб муцӀалъ киназго цӀализе рекъараб тӀехь. Гьелъ нилъеца кӀвараб хӀаракат бахъизе ккола, нилъеца лъазабураб жоялда гӀамал гьабизе. Цинги нилъ гъолда нахъ рилълъине, нилъее гъолдасан асарги баракатги щвезе нилъее къварана. Гьелъ тавфикъ, Аллагьас кьулеб жо бу тавфикъ данде билълъинаби нилъер ихласалда рекъонха. ГьабсагӀат Дагъистаналда чан лъимер гьечӀ, гьел лъималазда гьоркьоса Аллагьас нуж гьаруна гьаниб жанир рачӀизе, гьебги Аллагьасул фазлу цӀубу. Гьанже нуца ниятги бацӀцӀад гьабунани, Аллагьас нужее лъикӀа-лъикӀал учительзаби ккезариларищха? Хадубехун мадраса лъугӀараб махалги Аллагьас нуж лъикӀа-лъикӀа бакӀалиги ккезарила, нуж жецаго гӀамалги гьабизе, чияда малъизеги. Гьел кинабго жо нилъедаго барабу, доб гӀарцуца щибго роль кьоларо гъолда гӀад бугеб номер битӀараб гьечӀунани, гъоб ихлас гьечӀунани, нилъеца байбихьула хадубехун чара-чарал жал гьаризе. Цояс абун нижеда цо русулъе щведал, цо русулъе щведал. Махсар абун абураб жо досги дов гӀемер бакӀала дибирлъи гьабурав чи вукӀана дов, дос абуна, дов тӀаде вачӀаравилаха цо-цо гъуркьугесеги вукьуларелъидал абун. Нуца абуна, гьеб жолда дун разилъуларин. ТӀаде вачӀарав вукӀа, гъуркьу вукӀарав вукӀа, букьарав вукӀизе те, вукьи вукьунгутӀи бугин, ихлас букӀи букӀунгутӀиял бараб жо. Гурищха? Ихлас букӀи букӀунгутӀиял бараб жо. Нуца халабеян ункъавго имамасда гьоркьоб ижтигьадалъул масъалаяб батӀа-батӀа рукӀигун цадахъ нилъеда гьабги цин батуларо цоцал адаб тех. Нуца халабе кинаб адаб ШафигӀияс, радияллагьу гӀанхуяс, ал-Имаму Маликил абура. Кинаб адаб ал-Имаму АхӀмадица ал-Имаму ШафигӀиясул абураб. Кинаб адаб ал-Имаму ШафигӀияс Абу ХӀанифа имамасул гьабураб. Жив ГӀиракъалде араб заманиялъ Абу ХӀанифа имамасул Цинги зиярат гъуба букӀи халабун жинца Магьдина цӀаличӀого тарабу: «Я имам, дур ижтигьадалда рекъон Магьдина бугурищ же дуца цӀаличӀебин?» абидал, гьаб хубалъул бетӀергьанасул адаб гьабун танин абун, гъосул ижтигьадалда рекъон гъоб гьечӀолъи халабун. Цоцадехун гъозул адаб букӀана. Гьелъ ихлас гьечӀолъиялъ лъугьула дагӀба-къец, гьеб ва ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулев, жив-жив чиясе цӀарги кӀудулъиги букьарма гъолда сверухъ рагъун къацандун букӀулеб жо бугила фитна. Мисалги бачулев ал-Имаму Гъазалияс гӀурул рагӀалда цониги чи вагъуларила лъеда яги ралъдарагӀалда цӀалцӀаха. Амма цо гьитӀинаб лъел гъадрида рагъуйла кинавго чи ще, ас бусани асет лъугӀулеб букӀун, ас бусани асет лъугӀулеб букӀун. Аллагьасе гӀоло бугеб маха нилъеда лъала хӀакъикъаталда хӀалтӀи гьабичӀониги Аллагьас нилъер ният бацӀцӀадаб бугунани, Аллагь разилъи щулелъиги, Аллагьас нилъер кири-ажру хъвалелъи. Гурищха? Нилъер ният бацӀцӀадаб бугун. Мисалалъе бусан, дун ине вукӀана цо бакӀалде лекция кье, диаса цеве цогидав щулатана гъове кьезе. Гъосиеги щвана ажру кири, диеги щвана ажру кири, иннамал аъмалу бинниятилан. Гурищха? Иннамал аъмалу бинният. Амма диеги цӀар къварагӀуму, досиеги цӀар къварагӀуму, диеги довавго цо бечедав чиясдехун симпатия букӀи къварагӀуму, досие къварагӀумаха доб дуниял сабаблъун рагъиялда, цинги ха рагъечӀо букӀулеби? БукӀуларелъидал, гьелъ Аллагьас гьал бугеб жолда кьу дагӀба-рагӀи букӀулар. Эбу ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Аль-Буруджу Мушайядаталги хъвалеб гъосе бачӀараб суалалъе, щайила гьав цо устарасул муридзабизе цоги устарасул муридзаби рукьуларев, гьав цо устарасе дов цо устар рукьуларев абун суал кьулев, лъикӀаб суал гьечӀищ? Ос абулев гьаниб балайла, дир вас, гьеб щай жакъа бекараб жо гурилев вуго, гьеб бугила цебегӀанго бекараб жо. Рукьи рукьунгутӀи букӀула цо чанго куцалда, яги кӀиявго хӀакъикъияв гьечӀого, яги цояв хӀакъикъияв, цояв хӀакъикъияв гурев вукӀун, амма кӀиго хӀакъикъияв чиясда гьоркьоб гьеб букӀуларил. Мисал бачулеб буго гъос, МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиясул вас ХӀабибуллагь, даража тӀадегӀанабиги Аллагьас киназулго, ГӀабдурахӀман ХӀажи ГӀасавиясухъе жив хьвадулев вукӀун гъос гъосда абунила мун, чӀараде дуего гӀагаридаги вугин ШугӀайбу Багиниясухъе айинаб, гъозда гьоркьоб хӀасад букӀичӀин абулеб гъос. Гьединго имамзабазда гьоркьоб нилъеца бицара хӀасад жахӀда гъозда гьоркьоб букӀичӀо. ХӀакъикъаталда гъов вукӀулила яги кӀиявго хӀакъикъияв гурев, яги цояв хӀакъикъияв, цояв хӀакъикъияв гурев. Нилъеда гьеб бихьара киниги Мусайлимату Казабидаги, гьединго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагасдаги, аварагасул асхӀабзабаздаги гьоркьоб. ХӀакъаб батӀулалда гьоркьобги данде ккунгутӀи гьебха обязательно букӀулеб жо, амма кӀиго хӀакъаб жолда гьоркьоб данде ккунгутӀи букӀулеб жо гьечӀо. Гьелъ нилъеца хӀаракат бахъизе ккола кӀванагӀан, нилъ рукӀине нилъеца хӀакъаб жоялде нух бачулелъун, нух бачулелъун. Гьелъие бищун кӀудияб роль кьула тасаввуфалъ. Ихлас абулеб жо гьечӀо тӀухьдул цӀалун чиясе щулеб жо. Ихлас буго рекӀел жо. Ихлас гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда жаниб тӀубараб китабу Ихлас абун хъвадулеб буго, кин инсанас цинги ракӀ бацӀцӀад гьабилеб, ракӀ бацӀцӀалъун гурони Аллагьасе гӀоло гъоб букӀинищ? Цо чиясда лъазего лъаларев Аллагьасе гӀоло жо гьабулеби? Нуца лъазего лъаларев чиясе жо гьабулеби? Цин жо гьабизе ккани дов чи лъазе ккеларищ? Ккеларищ лъазе? Цинги нилъеца кӀалалъ Аллагьасе гӀолойин абиялъ гӀоло жагьил чияс досудав Аллагьасе гӀоло букӀуларо. Гьадин лъикӀа хӀалсан хал гьабураб маха цӀарги мурад батула дуба, цо заманиялдасан выборазда ас лъезе буго кандидатура хал гьабун голосалги ратула дура, гӀемера жо батула дуба, загьиралда ради Бога илан бугин, ради, жанисан ради Бога букӀулигъо. Ще, жанисан ради Бога гьечӀунани, тӀасанги гъоб ради Бога гӀемер букӀулар. Гье, жанисан гъоб букӀизе кканани ракӀ бацӀцӀадги абизе ккола, гьабичӀулев гури. РакӀ бацӀцӀадги абизе кквелъие бищун лъикӀаб жо радал бакъанида чияс гьарулел вирдал. Чияс гьарулел хвел-хубалъул пикру гьаби, цинги хвезе вукӀиги лъалеб бугунани, букьараб маха рухӀ бахъизе бевлелъиги лъалеб бугунани, дуниял дагьаб жо букӀиги чиясда бихьулеб бугунани, хунула гӀис-гӀисна гӀулухъабиги рихьулеб бугуни, гъо цинги метерисала жиндихъ букӀине букӀинареб лъалареб дуниялалъул къацанзе рес вугев гъо? ГьечӀелъидалха, гьебги лъазе ккола мутагӀилзабазда. Цинги мутагӀилзабазда лъазе кколеб жо буго, мисалалъе босани, гьанже нуж цӀалун лъугьана, цӀалун лъугьана рачӀула рихьулищ тӀабих? Рихьулищ тӀаби? Ос абула, братила, дур хъатикьила гьебилаха, учуза телефон бугила, это не модела. Цинги ха, цоги гьаб доб дуниялалъул жо бицула. Гьанже загӀипав, Цинги гъоб рекӀелбацӀцӀалъиги щвечӀо дуда ккола ва гьадин бегьилищ хали гьанже магӀишатги гьабизе ккеларищинал. МагӀишат гьабизе нилъеца отказ абулеб жо гуро бугебха, я инкар абулеб жо гуро бугеб. Амма нужеда лъазе ккола чанго санабаз мадрасалдаги цӀалун, нуца 100% гъоб рул дуниялалъул рахъалде буссизабурума диналдехун мугъги кьун, нужее гъоб дуниялалъги жо кьоларелъи бичӀчӀулеб гури. Кьоларелъи. Цониги чи нижеда лъаларо гӀелмуги тун дуниялалде вуссарав гӀурму къукълъарав гурунани, язихълъун мискинлъарав гурунани. Неца нижерго вас МухӀаммад-ГӀариф, дигал МухӀаммад-ГӀариф, дуе буго яги кӀиго выбор. Яги мун гӀурму къукълъун хула, яги мун мискинав, мискинав, мискинавлъун тӀаса уларо. Гьебги лъай дуда, неца уста кидаго абулеб жо буго. Цинги нижеего цуяс бицана, Буйнакскалда вукӀана цо цӀаларав чи, дов коммунистал заманалъго цӀалун лъугӀарав. Кутакалдаса ресалда вуго чи. Кутакалдаса ресалда. Хадуб цунгъав цӀалиги, машгиталасан рачӀулаан асухъе суал цӀехезе чи. ГьетӀагӀанги лъай буго чи. Ахиралда гъобги рехун тун, гъобги рехун тун вуссана даран-базаралде. Даран-базаралде. Нижехъа васас абуна, даран-базар гьабулев вукӀарав, жив виххун хутӀанила гъов хамаличулев цӀумал нахъа вихьараб мах. Гьагъа бечелъиялда вукӀарав чи. Хадув гъов хвезеги хвана. Гъосул васас абидал цо цӀаларасха, жиндихъа бусичӀого гьеб мухтасар тасриф исухъа щейин бусуларе, гъос амма исуда кӀучун тун бугин гъобинавха. Гьелъ гӀелму кидаго обновить гьабизе кколеб жо. Компьютералъуб бачӀула, ваша программа устарела, обновить надо, ваша программа устарела, обновить надо. Гурищха? Гъодинан тӀехьги букӀизе ккола кидаго обновить гьабулев, кидаго цӀалулеб букӀизе ккола тӀехь. Гьелъ гъоб ризкъиялда нуж хӀинкъуге, нуж хӀинкъа, гъоб нужехъе Аллагьас кьураб аманаталъе нуца хияналъи гьабиялда. Хияналъи гьаби щиб жо буго, нуцаго гӀамал гьабунгутӀиги, Аллагьас бихьизабураб бакӀалда лъунгутӀиги. Гьеб буго хиянат. Гьеб буго Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалебги, Суратул Анфалалда: «Ла тахунуллагьа ва расула», нужеца Аллагьасеги Аллагьасул Расуласеги хияналъи гьабуге. Цинги: «Ва тахуну аманатикум», гьединанго нуца хияналъи гьабуге, Аллагьас нужехъе аманатлъун кьураб жоялъеги, «ва антум тагӀламун», нужеда хӀакъикъаталде гьеб лъалебги букӀун бугеб хӀалалъ. Лъалебги букӀун бугеб хӀалалъ. Ахир абун нилъеца нужее бицила исламалъул тарихалда лъугьараб къиса ризкъиялъул рахъаласан. АсмагӀи абун бергьарав гӀалимчи вуго. НахӀвиялъул имамзабасан имамин жив рикӀкӀулев АсмагӀи. Амма гъов имамлъун вугониги, ал-Имаму ШафигӀи гъосулги имам вукӀана, гъосиеги дарсал кьурав. Неца гъов щиб бицулеб, цуяс абун нижер Дамаскалда вугеб заманаялъ, цинги ха, дов Сибавагьияс абулев вугила, доб би абулеб жо табгӀидалъе ШафигӀияс гьабизеги гьабунха багӀад магӀнаялда, масхӀу, вамсахӀу бируусикум абуравха, цо частала, цо бутӀаялда гьабуни гӀулин абураб, АсмагӀияс гьадин абулев вугила, додин абулев вугилан лъугьана гъов молодой студент кӀалъаз. Неца гъо учительзабазда цӀехедал, гъоз нижед абуна, дуца гъосда цӀехейила, Сибавайгьийищин нахӀви лъалев, ШафигӀийищин нахӀви лъалев. Сибавайгьи вуго гӀажамияв. ГӀажамияв вуго Сибавайгьи. ГӀажамияв гӀарабасда релълъизе рес вугеби? Натуральный жуялдехун искусственный жу релълъулеби? Гьеб цо кӀиабилебги, Сибавайгьи вуго ал-Имаму ШафигӀиясдаса хадув вачӀар 100 гӀадинасев суна, 100 суна цеве вукӀарасда иш лъалеб, 100 суна хадув вукӀарасда иш лъалеб. Гьелъ АсмагӀияс абулеб рагӀи буго жив нахӀвиялъул берарав гӀалимчийилан, тарихалъ рикӀкӀарав вугониги жинца, Гьузайл абулеб къабилаялъул стихаби Къурайшазул гьитӀинав гӀолохъанчи МухӀаммад ибн Идрис ШафигӀиясдасан лъазабунин абун. Ще, 10 сун цо риваяталда, 18 сун цо риваяталда, Макка-Мадинаялъул кинабниги гӀелму бакӀарун хадуб, ГӀиракъалъулги цадахъ-гӀадахъ жив чӀарав вуго 10 суна Гьузайл абулеб къабилалда гьоркьоб гӀараб мацӀ мухӀкан гьабизеха. Нилъ рукӀула цинги мавдал къиратги дурушифайги цӀалун, цинги цо кӀиго Къуръан-хӀадисалъул магӀнаги гьабун, ижтигьадалъ имамзаби гьаризе лъугьун. Гьеб интересный жо гьечӀи. Гьанже гъов АсмагӀияс бицулев жив мутагӀиллъун вугеб махалъила, жив дарс бусизе къватӀив вахъулаго жиндир миналда цевехун вукӀанила цо зелен бичулев чи. Зелен бичулев чи. Жиб-жиб нугъос жинда абуланила, дуе буцӀи кисайин букӀулеб тӀухьдулги гьогъубе, асул гӀаба халлъе цӀура гьунижан реххен жиндаса вичаризе вачӀайинав. Гьадин абулан гъо жинда. ГӀемер гъос гъоб абун, нечун гъосукьа жив гъов базаралде вачӀизегӀан, тукан райизе вачӀизегӀан къватӀив вахъулан дарс бусизе, къасе нахъги вуссуланила гъос тукан къарама. Гьанже цо кӀиго-лъабго къванила жинди куне квенги гьечӀого вакъун вугевха. Цо къоялъ муцӀида кӀутӀанила цуяс, муцӀа рагьидал цуяв вугоанила гъова къватӀив гъос абунила, Гьарун Рашидица ахӀулев вугин мун жиндир лъималазда гӀелму малъизелан, бусурбабазул халифах. Гьанже анила живха. Хадуб жинца гъозда цинги жу лъан хадуб, цо къоялъ рузмаралда вагӀза абизе тӀамунила гъол Гьарун Рашидиеги, радияллагьу гӀангьу, цӀа букьанила гъов, жинца гъозда гьаранила цинги, гьанже гьал лъималазе гӀелмуги щванин, дуца жив дирго ватӀаналев виччайинан. Жинца доб махалъ гъосда аскӀов вугеб махалъ, цинги гъубасан щвараб жоялъ, хурги бусун букӀанила жив вукӀараб бакӀалда, минаги бан букӀанила, кинабго ресалги Аллагьас кьун вукӀанила, жив рукъуве нахъвуссараб замания жиндихъе рачӀанила, цинги хав лъалевщинав чи, сорухъ вуговщинав чи, хасго халифаясда аскӀов авги вукӀараб гӀемер чи вачӀинарищ? Цо вачӀанила, кӀиго вачӀанила, лъабго вачӀанила, киналго дов цо зелен бичулев чи хутӀизегӀан. Дов бищун ахиралда вачӀанила басрияб тӀутӀураб ретӀелги ретӀунха. Басрияб тӀутӀураб ретӀелги ретӀунха. Аллагь ккурав чи Аллагьас къватӀив чӀвазавуларо, бичӀчӀулев гури, амма ракӀ-ракӀалъ кквезе кколаха Аллагьасул дин. Уц хванигӀан гьуку бекани цӀулин абун гуроха. Цинги унгого ракӀ-ракӀалъ гьеб дин ккун хадуб, Аллагьас нижеда гьел чи тӀадегӀан гьарун гурони гӀудурегӀан гьарулатичӀох. Гьеб бу нижер насихӀат нужех. Амма къватӀире араб махалъ, гӀемер чи лъугьина нужеда сорухъ, цо кисине гӀарац къазабизе лъугьула, цо цоги жал гьаризе лъугьула, амма цӀаларав чи вукӀизе ккола жиндирго суверенитет бугев. Суверенитет бугев вукӀизе ккола, дова гьаниве цӀацӀалев вукӀизе бегьулар. Гьеб абуна нижеда хъвартихьун вукӀарав мугӀалимас, мунагьал чурав Къура МухӀаммадихъ цӀалулаго, гъуба цинги лъарагӀазул магӀарулазул разногласие бугин абун, доб махалъ гъоз ниж течӀо гъоб русулъ, лъарагӀазул русулъха. МагӀарухъе гучараб заманаялъ неца гъоб Гъазнавищица къайи бусизе цо лъалев гьесдаги кӀалъан, дов витӀун вукӀана УАЗикги бачун. Хъвартихьун вукӀарав мугӀалимас абуна, гъогун цадахъ мунагьал чураги жиндир операция гъосул гирижаялъул гьабизе пешком рилълъанищ Курмиялде щвезегӀан. Дов Курмиялъул рагӀалда гӀодор чӀун вугема дунги вацги, гъос нижеда абуна, нуцала дир лъимал гъоб нужер къайи рехарав чиясе лъикӀлъи абунищила мукафа. Неца гьадин гьабичӀинха гъо лъалев чи вукӀиялъ, гъосда квеш бихьизе гуни жуйин абидал, гъос абуна, дагьаб гьабунги гьабейла дир лъимал. Цинги ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев бугила цӀаларал чи, жал цинги гъуркье ккун вукӀизе бегьуларин, гъуркье кканани, гъолъ мишаят гьабулин нилъее битӀун хӀукму къутӀизе. ХабичӀулев гури, битӀун хӀукму къутӀизе. Цо дибирасе гӀащтӀи кьун буго цуяс жиндаги цуясдаги гьоркьоб битӀараб хӀукму къутӀейинавха. Гьанже муцӀцӀун буго, муцӀцӀун буго, муцӀцӀун буго, къутӀичӀеб масаму дибирщаха къутӀичӀелан, досаму додо гӀущтӀур кьида доцуясу гӀака битлъанилан вух. Хелхоб, цинги ха, гъод жо гьабураб жо къабул гьабуген абулеб жо гуро бугеб, ну, кин аниги гӀущтӀур бацӀцӀадго цӀунеха гури, хаб цо чӀирккун хъущтӀун уларитухъаб лецӀунизе ккеларищха? Цинги гьедина жо буго, данде бажарараб мукафагьаги гьабе, аварагасул тӀабигӀат гъодинаб букӀараб буго. ЦӀаларал чи сахаваталги рукӀизе ккола. Нилъеца абула, аварагасул манакъибал рицула. Цинги аварагасул ирсилал абула, мутагӀилзаби, цӀаларал чи ирсалдасан ккола гъосул букӀанщина тӀабигӀаталъул цо-цо долегӀаги букӀи. Мисалалъе босани, дие цо чиясул ирс щулев вугин, досул цӀаниги рукӀунатани, чуялги рукӀунатани, гӀачиги рукӀунатани, жиб-жибасан долев букӀизе ккеларищха? Гьелъ авараг вукӀана асхал асхия, сахаватазулги сахаватав вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Сахаватазулги сахаватав. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндие жо абун данде жо гьабичӀого, мукафа гьабичӀого чи толароан. Чи толароан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Аб дуниял бу нилъеца кьунагӀан кьулеб жо буго аб. Ас кьураб досе кье, дос кьураб асе кье, гьеб букӀула устарзабазул тӀабигӀат, гӀамалха. Устарзаби гьечӀо жодое кьулебщинаб жо жодоего тулев чи. Гъозу букӀула, ас кьура досе кьула, дос кьура гъосе кьула, гьедин букӀула гъоха. Хисулеб, басулеб, хисулеб, басулеб. Гьеб букӀизе ккола нилъерги. О, ЧӀикӀаса цо Якъуб хӀажияв абун, берарав гӀалимчи вукӀарав, къуддиса сирругьу СагӀид афандиясе ИхӀяалъул дарсал цӀаларав. Гъосул дурц вукӀана ГӀусманинав, мунагьал чурай, киназулго цӀа лъикӀав чи вукӀана. Гъос бицараб ккола гъоб, Гъо Якъуб хӀажияс абулаан, вере, нуца цӀаларал чагӀазул яс гьалачуген, гъозда жалго кӀодоаризегун жодоца кӀодоаризе лъаларин. Гьелъ нилъецаги ругьун гьаризе ккола гъоб, нилъ кӀодоарумаха данде жукьунха. Дов ГӀали Жифриясул цо рагӀи букӀан дие. Дос абулев, жодохъа гьардезе вачӀуланилаха цо мискинаб рукъ, гьардезе рачӀулан цо мискинаб рукъ. Цо къоялъ эбелалъ абунила, гъозухъе айин цо цӀан кьейилан мух. Жинца абун, эбел, нилъер рукъу цӀан бугури, гъозухъе цӀан кьейин, иялъул магӀна щибин? Айин гъозухъен абунила, гъол нилъеда жо гьаризе рачӀулеб маха нечечӀого рачӀизе рукӀизе. Цо нилъецаги гьарунин абун, гъозул букӀине балай доз нилъедасаги тӀалаб гьабулин абун. Гъодинаб сиясат хӀалтӀизабизе ккола, гъодинаб подход букӀизе ккола гӀадамазехун. Гьеб махалъ нуж гьединан хӀалтӀанани, нужеда цеве цониги хӀаким вукӀуларо Аллагьас тамах гьавурого руго, цониги олигарх вукӀуларо Аллагьас тамах гьавурого руго, цониги нуж рихарав тушман вукӀуларо Аллагьас гъосие нуж рукьизарунго руго, ще, гьезда абула гъо берцинал тӀабигӀатал мух. ГӀарцуца вусуларев чиги берцинал тӀабигӀатаз вусула. Цинги ха, хӀалабун мутӀигӀлъуларев чиги берцинал тӀабигӀатаз вусула. Гъо гӀисинал лъималазда, гьанибе кье, гьеб гьабуге, гьабин абураб махалъ, яги гьитӀиниясал кӀалкъайилан абураб махалъ къалар гъоза. О, ададал лъикӀай, берцинай, цӀакъаяс хайги, ацу кӀалкъазе. Айха берцин викӀуламнани, къангъваги ячӀула гъой, юххун. БичӀулугури. Гьединаб подход хӀалтӀизабизе ккола, Аллагьас нужее тавфикъ кьеги, халалъуйин абун гӀайиб гьабуге. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.